Aleyküm rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam zamanında bir toplantıda birisi, bir konuşmacı dedi ki konuşmasında, vaat edilen Mesih'in cemaati ile diğer Müslümanlar arasında yalnız fark şu kadardır: onlar İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökyüzüne gittiğine inanıyorlar ve hayat olarak, canlı olarak, ve biz onun vefat ettiğine inanıyoruz. Bunun dışında bizimle diğer Müslümanlar arasında bir fark yoktur ve tartışma konusu bir konu yoktur. Bununla Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi belli olmuyordu. Onun için vaat edilen Mesih Aleyhisselam hasta olmasına rağmen dedi ki hayır, yalnız bu kadar fark değildir. Ve bir konuşma yaptı 27 Aralık 1905 senesinde ve bizzat bunu izah etmek için bir konuşma sundu, bir konuşma yaptı. Ve konuşmasında dedi ki benim geliş gayem yalnız bu kadar farkı belli etmek değildir. Yalnız bu kadar küçük bir şey için Yüce Allah bir cemaat kurmayacaktı. Gerek yoktu. Aslında birçok şey vardı. Birçok şey beyan etti konuşmasında. Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı konusu vardır dedi. Ayrıca dedi ki Müslümanların ameli durumu dahi bozulmuş idi ve bu konuda detaylı olarak bir konuşma yaptı. Bu ameli durumlar hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bazı sözler sarf etti. Müslümanların nasıl Müslümanlar zavala girdiler ve Allah-u Teala kendisini onları ıslah için gönderdi. Onlardan bir tanesi yalandan korunmak ve doğruluğa sarılmaktır. Bununla alakalı olarak nasihat ettiği cemaatine doğruluk seviyenizi yükseltin ve kendinizle yabancılar arasındaki farkı belli edin. Yalnız inanmak ve geliş gayesini doğru kabul etmek asla işe yaramaz. Kendi kelimelerinde bu sözleri ben önünüze koyacağım.
eğer aramızdan her birimiz insaflı bir şekilde caize kendimizi muhasebe edersek, birçok aramızda insan vardır. Onlar kendiliğinden bilecekler. Cemaatin dikkat etmesi lazım belli bir gayeye ulaşmak için. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi dikkatimizi o yöne çekmiştir. Biz ona ulaşamadık şimdiye kadar. O yüksek seviye. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de dahi gerçek müminlerin alametini aynısını beyan etmiştir. La yaşhadûne zûra. Yani onlar yalan şehadet etmezler. Sonra şirk ve yalan arasında dedi ki onlardan korunun. Birleştirdi şirk ve yalanı. Sanki yalan dahi şirk gibidir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de kullandığı kelime, Yüce Allah'ın okuduğum gibi zur kelimesi kullanılmıştır. Bunun anlamı şudur: yalan şey ifade etmek, yalan şehadet etmek, Allah-u Teala'ya ortak koşmak. Öyle meclisler ve yerler ki orada yalan söylensin genel olarak. Aynı şekilde şarkı meclisleri, bütün bunlar zur kapsamına girer. Onun için müminler onlardır ki, Yüce Allah'ın kulları onlardır ki yalan söylemezler. Öyle yerlere gitmezler. Nerede bu gibi boş meclisler varsa, yalan söyleyenlerin meclisi varsa ona katılmazlar. Onlar Allah-u Teala'ya ortak koşmazlar. Öyle yerlere gitmezler. Nerede müşrikane iş yapılıyorsa oraya da gitmezler. Sonra yalan olarak şehadet etmezler. Onun için eğer aramızdan her birimiz böyle yalandan korunsa, öyle bir değişiklik kendisinde yaratabilir ki gerçek mümin haline getirecek. Şimdi ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmasının o kısmını ileri sürüyorum ki o da yalan hakkında onu beyan etti. Onu dikkatli bir şekilde dinleyin. Bugün aramızdan çok yahut bir yeterli insanlar vardı ki bunun üzerinde düşünmeleri gerekir. Müslümanların yozlaşması ve onların tefrikenin sebebini anlatırken Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu: Müslümanlarda iç tefrikenin sebebi dünya sevgisidir. Dünya sevgisinden zikri vardı daha önce. Dedi ki bu dünyanın sevgisidir ki Müslümanlar arasında tefrike yaratmıştır. Çünkü eğer yalnız Allah-u Teala'nın rızası mukaddem önde tutulsaydı o zaman kolay anlaşılabilirdi. Filan fırkanın inançları kolaydır ve onu kabul ederek birleşebilirlerdi. Şimdi dünya sevgisinden dolayı bu yozlaşma ortaya çıkmıştır. Bozukluk, bunlara nasıl Müslüman olarak diyebiliriz ki onların adımı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in adımı üzerinde değildir. Yüce Allah buyurmuştu: Kul in kuntu hibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Eğer siz Yüce Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah-u Teala sizi sevecek. Şimdi bu Allah sevgisi yerine ve Resulullah'a tabi olacakları yerine dünya sevgisi üstün tutulmuştur. Şimdi soru soruyor Mesih Muhammed Aleyhisselam: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi olmak bu mudur? Dini terk ederek dünyaya eğilmek bu mudur? Resulullah dünyalık bir insan mıydı? Acaba o faiz alıyor muydu?
yahut farzlar ve Allah-u Teala'nın buyrukları arasında hakkında gaflet yapar mıydı? Yahut maazallah kendisinde nifak bulunuyor muydu? Mudahenet var mıydı? Dünyayı dinden daha üstün mü tutuyordu? Kendisine tabi olmak şudur. Düşünün. Kendisinin adı üzerinde yürüyelim. Kendisi dinini dünyadan daha üstün tutardı. Dünyayı dinden üstün tutmazdı. Sonra bakın Allah-u Teala nasıl kendisine lütfederdi. Kendisine tabi olun. Bakın Allah-u Teala nasıl lütfeder. Eshablar o karakteri benimsediler. Sonra bakın ki Allah-u Teala onları nereye götürdü. Onlar dünyayı terk ettiler ve dünya sevgisinden ayrıldılar. Kendi arzuları üzerlerine bir ölüm getirdiler. Siz şimdi kendinizi onlarla karşılaştırın. Siz onların adımları üzerinde misiniz? Yazık. Şu anda insanlar anlamazlar ki Allah-u Teala onlardan ne ister. Rasu kulle hatiya, birçok hata birçok çocuk doğurmuştur. Birisi mahkemeye gider, 2 kuruş alarak orada asla utanmaz ve yanlış şehadet verir. Onlar Allah adına yemin ederek diyebilirler mi ki oradaki bütün şahitler doğrular? 2. halife radıyallahu anh Hazreti Mirza Sultan Ahmed radıyallahu anh onun bir olayını anlattı. Kendisi hakim idi bir mahkemede. Diyor ki bir adamın birisi bana geldi. Ben onu tanıyordum. Orada şahitler gelip şehadet vereceklerdi. Dedi ki bana başka gün verin. Çünkü benim şahitlerim yoktur. Hazreti Mirza Sultanım dedi ki ben senin çok akıllı olduğunu zannediyordum. Sen çok aptal çıktın. Şahit nereden getireceksin? Git dışarı çık. Birisine biraz para ver. O şahit olarak sana gelecek seninle birlikte. O adamın birisi dışarı çıktı ve belli bir müddet sonra 2-3 insanı getirdi şahit. Ve şahitler Mirza Sultan Ahmed onlara soru sorardı. Derdi ki evet şöyle olay oldu ben gördüm. Hazreti Mirza Sultan Ahmed diyordu ki ben gülüyordum içten. Onların önünde gülüyordum. Benim söylemem üzerine bu dışarı çıktı. Şahitleri getirdi ve şahitler benim önümde yalan söylüyorlar ve Allah adına yemin ederek Kur'an'ı eline alarak yalan söylüyorlar. Ondan sonra onlar şehadetlerini ileri sürdüler. Ben ona dedim ki utanmıyor musunuz? Kur'an ele alarak şehadet ediyorsunuz. Benim önüme getirdin. Şahitlerin durumu böyledir ve bugün dahi durum aynen böyledir. Cemaat aleyhinde biz onu gün geçtikçe görüyoruz. Birçok insan bilmiyorlar hatta. Onları şahit olarak oraya gidiyorlar bir mahkemede ve şehadet veriyorlar. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam bugün dünyanın durumu çok yozlaşmıştır. Hangi yönden bakarsanız bakın yanlış şahitler tutulur. Yanlış mahkemede duruşmalar yapmak bir şey değil. Yanlış deliller ortaya çıkarılıyor. Bütün kağıtlar hazırlanıyor yalan bir şekilde. Birisine para verdiler bir memura ve yanlış kağıtlar getirdiler. Hangi şeyi söylerlerse söylesinler doğruluktan uzak duracaklar ve bugün bu durum eskisinden daha da çoğalmıştır. Şimdi bu cemaatin ihtiyacı olmadığını söyleyenlerden sorun. Bu din muydu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği? Cemaatin ihtiyacı hakkında güzel ahlakını beyan etti ve dedi ki yalnız bu kadar söylemek Mesih göğe gitmemiştir ve yeryüzünde vefat etmiştir bu yeterlidir. Öyle mi? Hayır. Güzel ahlak vasıflarıdır ki biz onları benimsemeliyiz ve onun için
vaat edilen Mesih'i Allah-u Teala göndermiştir. Dedi ki Allah-u Teala yalana necaset demişti. Çirkinlik. Bundan uzak durun. Fajtanibu rizse minel evsane. Fajtanibu kavle zur. Putperestlikle birlikte, putlara tapmakla birlikte bu yalanı dahi eşit tutmuştur. Nasıl ahmak bir insan Allah-u Teala'yı bırakarak bir taşa doğru başını eğer. Aynı şekilde doğruluğu terk ederek yalanı put haline getirir. Bu sebeptir ki Yüce Allah ona puta tapmakla birlikte eşit tutmuştur. Nasıl puta tapan birisi necata kavuşmak ister. Yalancı dahi bir put yapar ve zanneder ki o put vasıtasıyla necata kavuşacağım. Ne kadar çirkin durum ortaya çıkmıştır. Eğer denilirse ki siz putperest oluyorsunuz, bu necaseti terk edin. Derler ki nasıl terk edelim? Biz bunlar olmadan biz idare edemeyiz. Ne kadar şanssızlıktır ki yalana isnat ederler, yalana güvenirler. Fakat ben size söylüyorum, doğruluk daima başarıya ulaşır ve daima başarı doğruluğundur. Sonra bir olayından bahsediyorum Mesih Muhammed Aleyhisselam. Dedi ki 27-28 sene geçti. Belki ondan daha fazla bir zaman geçmiş olacak. Ben İslamiyet'in yardımı için Aryalara mukabil bir Hristiyanın matbaasında ki adı Rulya Ram idi, vekil idi, o avukat Amritsar'da idi. Onun bir gazete dahi çıkıyordu. Bir makaleyi gönderdim ve posta vasıtasıyla gönderdim. Bu olayı aramızdan birçok insana biz bunu dinledik ve beyan ediyoruz. Fakat yalnız beyan ediyoruz. Bizden birçok insan amel dahi etmiyorlar. Bu pakette bir mektup koydu. Kelimede mektupta öyle kelimeler vardı ki İslamiyet'in doğruluğunu ispat ediyordu ve diğer dinlerin batıl olduğunu ispat ediyordu ve tekit edildi ki hemen bunu bas makaleyi. Onun için o hemen öfkelendi ve bir düşmanlık göstermek için dedi ki bir pakete böyle bir mektup koymak yasak idi, ben onu bilmiyordum. Böyle bir suça cezası olarak 500 rupi ceza ve 6 ay hapis cezası vardı. O da posta memurlarına haber vererek benim elimde duruşma açtılar ve ben bu duruşmadan bilgi önünde Allah-u Teala bana bir rüya gösterdi. Rulya Ram vekil avukat bir yılan göndermiştir ve ben onu bir balık gibi onu geri gönderdim. Ben biliyordum ki bu buna bir işarettir. Sonunda bu mahkemede nasıl kararlandı öyle bir benzer, öyle bir nezirdir, öyle bir örnektir ki vakıfların işine yarar. Ben Gurdaspur'a çağrıldım ve vekillerden istişare ettim. Onlar dediler ki yalan söylemeden başka bir yol yoktur. Ve dediler ki böyle beyan ver ki biz bu mektubu koymadık pakete. Rulya kendisi koymuş olabilir ve teselli vermek için dediler ki böyle beyan etmekle karar verilecek şehadet üzerine ve 2-4 yalancı şahit göstererek mahkemeden kurtulabilirsiniz. Mahkemede yalan olarak yalan söyleyelim yoksa mahkeme zordur ve bir çıkar yolu yoktur başka. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki ben onlara cevap verdim. Ben hiçbir şekilde yalan söylemek istemem. Doğruluktan uzaklaşmak istemem. Ne olursa olsun. Sonra 2. gün beni yahut 3. gün İngiliz bir hakimin önüne çıkardılar ve posta memuru dahi orada bulundu. İddiacı olarak. O zaman hakim kendi eliyle benim beyanatımı yazdı ve ilk olarak bana sordu. Bu mektup sen mi koydun pakete? Bu mektup ve bu paket senin midir? Ben hemen dedim ki evet benim mektubumdur ve benim paketimdir.
ve ben bu mektubu gönderdim pakete koyarak, fakat ben hükümete zarar vermek için kötü niyetle bunu yapmadım, bu işi. Aksine ben bunu kişisel mektup olarak göndermedim. Aynı konu vardı, kapsıyordu bu. Sonra Allah-u Teala hakimin kalbini bana döndürdü ve benim önümde posta memuru çok gürültü ve uzun konuşmalar yaptı İngilizce'de. Ben onları anlayamıyordum. Fakat şu kadar anlıyordum ki her konuşmadan sonra İngilizce olarak o hakim no no diyerek, yani hayır hayır diyerek onun bütün sözlerini reddederdi. Sonunda iddiacı bütün delillerin ileri sürdükten sonra ve bütün düşmanlığını gösterdikten sonra hakim karar vermeye döndü ve bir satır, iki satır yazarak bana dedi ki tamam, siz berisiniz, size bir ceza yoktur. Ondan sonra ben mahkeme dışarı çıktım ve Allah-u Teala'ya şükür ettim. O bir İngiliz memuru aleyhinde bana zafer verdi ve ben biliyorum ki o zaman doğruluk bereketiyle Allah-u Teala bu beladan bana necat verdi. Ben önce bir rüya gördüydüm. Adamın birisi benim şapkamı çıkarmak istedi. Dedim ki ne yapmak istiyorsun? O şapkamı benim başımın üzerinde bıraktı ve dedi ki hayırdır, hayırdır. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki ben nasıl diyeyim ki yalan olmadan insan kurtulamaz. Böyle şeyler beyhude sözlerdir. Asıl şudur ki doğruluktan başka çare yoktur. Ben şimdiye kadar bu olayı hatırladığım zaman lezzet duyuyorum. Posta olayını. Ben onu hatırladığım zaman bir lezzet duyuyorum ki Allah-u Teala'yı benimsedim. O bize kolaylık verdi. Öyle kolaylık verdi ki bir mucize haline geldi. Men yetevekkal alallahi fehuve hasbuhu. Her kim yüce Allah'a tam olarak tevekkül ederse Allah-u Teala kendisi için yeterli olur. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam diyor ki hiç unutmayınız, yalan gibi bir çirkin bir şey yoktur. Dünyada insanlar, maddi insanlar derler ki genellikle doğru söyleyenler ceza alırlar. Fakat ben nasıl kabul edeyim? 7 mahkeme benim önümde çıkarıldı ve hiçbir yerde ben yalan söylemedim. Birisi desin ki ben bir yerde dahi Allah-u Teala beni yenilgiye uğrattı mı? Allah-u Teala doğruluğa yardımcıdır. Bu olabilir ki o doğru söyleyene nasıl ceza verebilir? Bu nasıl olabilir? Eğer böyle olursa o zaman dünyada hiçbir insan doğru söylemeye cesaret edemez ve Allah-u Teala'dan laya güvenmez. Doğru insanlar ölürler diri diri. Sonra diyor ki asıl şudur ki doğruluk söylemekle ceza görürler. Aslında doğruluk neticesinde olmaz. Birisi doğru söylediyse ya başka bir sebepten dolayı ceza gördüyse bu sebepten ceza görmedi ki doğru söyledi ve ceza gördü. Aksine o ceza onların başka daha küçük, çirkin günahlar neticesinde olur. Gizli günahlar yapmış olur. Bazen onun cezası olur. Ve başka bir yalanın cezası olur. Allah-u Teala onların bütün hayırların ve kötülüklerinin kaydı olur Allah-u Teala'nın yanında. Birçok hata yapmış olur ve onlar mutlaka ceza görürler. Bunu beyan ederek dedi ki nasıl dünyada dahi biz görüyoruz. Küçük bir şey olur ve ceza insan görür. Bir olaydan bahsediyor. Benim bir hocam Gul Ali Shah Batala'da idi. Sher Singh'in oğlu Pratap Singh'e ders verirdi. O beyan etti ki bir seferinde Sher Singh kendi çift mutfakçıya çok ceza verdi. Tuz fazla koyduğu için. Hocası sade bir insan idi. Gul Ali Shah Sher Singh'e dedi ki çok büyük zulüm yaptınız
yalnız tuz fazla koyduğu için. Sher Singh dedi ki Mevlana hoca sen bilmezsin. O benim 100 tane keçimi yemiştir. Onun için insanın kötülüğün bir hazinesi olur ve bir yerde ceza görür. Her kim doğruluğa yapışırsa asla küçük düşmez. Çünkü Allah-u Teala'nın korumasında olur. Ve Allah-u Teala'nın koruması gibi başka bir kale yoktur. Fakat az bir şey fayda veremez. Birisi diyebilir ki insan susuz iken yalnız bir tek adım almak yeterlidir yahut çok aç iken bir tek tanecik almakla doyabilir mi? Hayır. Tam olarak doymadan ve su içmeden teselli bulamaz. Aynı şekilde amellerde kemal olmadıkça neticeler çıkmaz. Eksik ameller Allah-u Teala'yı memnun edemezler ve bereketli de olamaz. Yüce Allah-u Teala söz vermiştir. Benim rızama göre amel edin, o zaman bereket vereceğim. Sonra diyor ki bu sözler dünyalı insanlar kendileri yaparlar. Yalan söylemeden çare yoktur. Filan doğru söyledi, onun için 4 yıl ceza gördü. Ben tekrar söyleyeceğim, bunlar boş sözlerdir. Marifetin bilgisizliği neticesinde bunlar ortaya çıkar. Kesbi kemal kun ki azizi cihan şudi. Kemali elde et ki dünyanın sevgilisi olasın. Bu kişisel zaaflardır ki yalan söyletir. Eğer insan doğru söylemek isterse, Allah-u Teala'ya güvenirse, o zaman bu cezalar görmez. Bu kendi eksikliğin neticesidir ki ceza görüyor insan. Kemal öyle semereler ortaya çıkarmaz. Evet, bir insan bir çarşaf bir çarşafa dikiş dikerse biz ona sen terzi oldun diyemeyiz. Lazım olmayacak ki en yüce ip kumaşları kendisine verelim ki o diksin. Eğer öyle kumaşlar kendisine verilirse neticesi şu olacak ki onların hepsini berbat edecek. Onun için öyle bir hayır ki içinde pislik olsun asla işe yaramaz. Allah-u Teala'nın huzurunda onun bir değeri yoktur. Fakat bunlar naz ederler ve onun vasıtasıyla necat elde etmek isterler. Eğer ihlas olursa Allah-u Teala bir zerreyi dahi bir hayırı zayi etmez. O kendisi söylemiştir. Men ya'mel miskale zerretin hayren yarah. Yani her kim zerre kadar hayır yapmış olursa onun neticesini görecek ve meyvesini alacak. Çünkü zerre kadar hayır olursa Allah mutlaka mükafatlandıracak. O zaman niye o kadar fazla hayır yapıyorsunuz ve ceza görmüyorsunuz? Sebep şudur ki ihlas yoktur. Ameller için ihlas şarttır. Amel için ihlas şarttır. Dedi ki muhlesine lehuddin, bu ihlas evliyaullahlarda olur. Dini Allah için halis edin diyor Allah-u Teala. Şimdi bütün bu sözlerdir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onları beyan etmiştir. Ve çok içtenlikle beyan etmiştir. Ve söylediğim gibi Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökten gelsin gelmesin ondan daha önemli olan şudur ki kendimizi şirkten pak edelim. Ve ameli durumlarımızı öyle yapalım ki şirk zerre kadar bulunmasın orada. Doğruluğa yapışalım, sarılalım ve yalantan nefret edelim. Şimdi bunları göz önünde bulundurarak her Ahmedi muhasebe etsin. Mesela bazı şeyler öyledir. Ben ediyorum. Mahkemelerde biz acaba yalan söylüyor muyuz? Bunu muhasebe edin. Sonra işlerimizde çıkar için
yalan söylüyor muyuz? Sonra akrabalıklarda evlendirmelerde yalan söylüyor muyuz? Kız ve erkek hakkında bütün bilgiler veriliyor mu? Hükümetten sosyal yardım almak için yalana yapışıyor muyuz? Bu konuda birçok insan hakkında olumsuz etki, olumsuz bilgi vardır. Kendi çıkarlarını gizleyerek maaş alırlar devletten ve bundan dolayı gümrük dahi vermezler, vergi vermezler. Unutmamamız lazım. Şimdi buradaki dünyanın durumu vardır. Bütün hükümetler meselelere karşılaşmıştır. Eğer yok ise yarın mutlaka baş başa olacak problemlerle. Onun için hükümetler derinlemesine girerek gerçeği öğrenmeye çalışırlar. Onun için eğer hükümetin önünde bir yanlış bir mesele ortaya çıkarsa o adam için zorluk çıkaracak. Fakat eğer Ahmedi olduğu bilinirse o zaman Ahmediyet için dahi bir mesele olacak. Onun için birisi yalan söylüyorsa gerçek fayda, maddi faydayı görmesinler. Küçük faydayla, küçük gelir ile yetinerek, yalandan korunarak Allah Rablerini razı etsinler. Sonra iltica meselesi vardır. Politik. Bakın acaba siz orada yalan söylüyor musunuz? Avukat kışkırtıyorlar bunun için. Ve bu daima avukatların durumu böyledir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi beyan etmiştir. Kendisine dahi söylediler. Yalan söyleyin ve yalan şahit gösterin. Aynı şekilde görevliler dahi muhasebe etsinler. Acaba onlar kendi raporlarında yalan söylüyorlar mı? Ya öyle bir şeyi terk ediyorlar mı ki onun pek önemli olsun? Bazen eğer yalan söylenmezse, daha önce de ben söylediydim bir hutbede, fakat eğer tam doğruluk söylenmesin yine o yanlıştır. Takvaya yapışarak muameleleri halledilmeli. Onun için derinlemesine giderek muamelelere bakmamız gerekir. Her birimiz kendi çıkarlarından dışarı çıkarak, kendi bencillikten dışarı çıkarak, Allah-u Teala'nın korkusunu gözünün önünde bulundurarak kendi muamelelerini halletsin. Nasıl onun muameleleri halledilmeli ona baksın. Eğer bu değil ise o da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi bütün bunlar dünya sevgisidir. Ve dünyanın sevgisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi tefrikeye götürür. Ve tefrikeden bellidir ki cemaatin birliği dahi yok olur. Yahut en azından o halkada bir fitne ortaya çıkar. Ve o birlik ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu yaratmak için geldiydi, o yok olur. Dünya sevgisinden dolayı diğer fırkalar ortaya çıktı. Bu dahi aynı duruma girecek bu cemaatimiz. Sanki bir cemaatten birçok kötülükten birçok kötülük ortaya çıkar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi kötülükler çocuk verirler, çocuk doğururlar. Onun için Ahmedi olarak bizim büyük sorumluluklarımız vardır. Onları gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. Gerçek Ahmedi odur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine göre amel etmeye çalışsın. Ve Allah-u Teala'nın kulu olmaya çalışsın. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde diyor ki, daha önce beyan ettiğim konu ile alakalı olarak her kim Allah için olursa Allah onun için olur diyor Mesih Maud Aleyhisselam. Ve Allah-u Teala'yı aldatmak mümkün değil. Eğer birisi gösteriş yaparak Allah-u Teala'ya
aldatmak isterse yalandır. Mümkün değil. Dünyanın sevgisi bütün günahların temelidir. Dünyanın güzelliği ve dünya sevgisi bütün günahların temelidir, köküdür. İnsan kör olarak insanlıktan çıkar ve bilmez ki ben ne yapıyorum, ben ne yapmalıyım. Akıllı bir insan nasıl aldanamazsa Allah-u Teala nasıl aldanabilir, aldatılabilir. Böyle kötü işlerin kökü günah insanlar bu dünya sevgisine girmişlerdir. Kalkarak her yer yürüyerek insanların üzüntüsü budur. Ve asla düşünmediler ki mezara girecekler. Böyle insanları Allah'tan korksaydılar ve din için zerre kadar üzüntüleri olsaydı çok fayda elde ederlerdi. Sadi diyor, bir Farsi bir şairdir. Şeyh Sadi. Gar vazir az Khuda bitarside, keşki ve vezir Allah'tan korksaydı. İnsanlar kendi işlerinde nasıl hazır olurlar fakat namaz vakti gelince orada tembelleşirler. Niye bu gibi sözler ortaya çıkar? Çünkü Allah-u Teala'nın yüceliği Allah onların kalbinde olmaz. Eğer zerre kadar onun yüce olduğunu kabul ederlerse o zaman bütün gafletleri yok olur. Onun için Allah-u Teala'nın yüceliğini kalbimizde tutmamız lazım ve daima ondan korkmamız lazım. Onun cezası tehlikelidir. O affeder. Fakat birisine ceza verdiği zaman şiddetli bir şekilde yakalar. La yakhafu ukbaha. O zaman o bakmaz ki onun varisleri ne duruma girecekler. Buna mukabil Allah'tan korkanlar ve onun yüceliğini kalbinde tutanlar Allah-u Teala kendilerine onur verir ve onlar için bir siper haline gelir. Hadiste vardır. Man kana lillahi kanallahu lehu. Her kim Allah için olursa Allah dahi onun olur. Fakat yazıktır ki buna dikkat eden insanlar ve Allah'a gelmek isteyenler dahi isterler ki temelsiz olarak bir şey bitirsinler. Fakat bilmezler ki ne kadar sabır lazım. Ve onlar gece gündüz dünya için ölürler. Ve onun için yıllarca beklerler. Çiftçi ne kadar uzun zaman bekler. Fakat din meselesine gelir gelmez derler ki beni üfleyerek veli yapın ve ilk gün arşa çıkmak isterler. Halbuki bu yolda bir çaba sarf etmediler ve bir iptilaya dahi girmediler. Dedi ki unutmayınız, Allah-u Teala'nın bu yasası değildir. Burada her ilerleme derecesine olur, yavaş yavaş. Ve Allah-u Teala küçük şeylerden memnun olmaz ki biz Müslümanız diyelim. Yahut müminiz diyelim. Allah-u Teala ondan memnun olmaz. O demiştir, ahaseben nasu an yutraku an yekulu amennâ ve hum la yuftanun. Bunlar insanlar zannediyorlar mı ki Allah-u Teala bu kadarla memnun olacak ve bunlar terk edilecekler ki onlar desinler biz iman ettik ve onlar bir sınanmasınlar. Bu Allah-u Teala sünnetine aykırıdır ki üfleyerek insan evliyaullah halini getirirsin. Eğer sünnet böyle olsaydı o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı. O zaman kendisine can veren eshabları evliya haline getirirdi. Onları imtihana koyarak onların başlarını uçurtmazdı. Allah-u Teala onlar hakkında demezdi. Minhum men qazâ nahbehu ve minhum men yentazir. Ve ma baddalu tabdila. Yani onlardan öyle liderler vardır ki kendi görevini yetine getirdiler ve birçok insan bekliyorlar. Dedi ki dünya çaba sarf etmeden insanın eline geçmezse o zaman ahmaktır ki dini helva zanneder, helva.
Tabi din kolaydır fakat her nimet çaba ister. İslam öyle bir çaba dahi ileri koymamıştır. Hindulara bakın. Onların nasıl çaba sarf ederler. Hristiyanlarda dahi rahbanlık vardır. İslam bunları ileri sürmemiştir. Öyle talimat ileri sürmüştür ki kad aflaha men zakkaha. Her kim nefsini pak eylediyse o necata kavuşmuştur. Her çeşit günah, nefsani hislerden Allah-u Teala'nın rızası için ayrıldıysa ve her çeşit nefsani lezzetleri terk ederek Allah-u Teala'nın yolunda yoluna girdiyse öyle Allah-u Teala'nın rızasını elde eder. Kim dünyayı terk ederse Allah-u Teala'yı o elde eder. Dua ediyorum. Biz ameli değişiklikler yaratan olalım kalbimizde. Doğruluğu anlayan olalım. Dinimizi dünyadan üstün tutalım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine gelerek yalnız ağzımızla değil gerçekten kendisinin geliş gayesini anlayan olalım. Ve onu tamamlayan olalım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneğine göre amel etmeye çalışalım. Çaba sarf edenler olalım. Ve Allah-u Teala'nın rızasını her şeyden üstün tutarak onu elde etmeye çalışan olalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Namazlardan sonra ben bir gayib cenazesini kıldıracağım. Kasım Ture Muballik'tir. Fil dişi sahilinin murabbisidir. Orada yerel oradan vatandaşıydı. 25 Aralık 2016 senesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1986 senesinde Ahmediye cemaatine girdi. Daha önce kendisinin bir medresesi vardı. Ahmediye cemaatine girince medresesini cemaate verdi. Daha sonra ilk okul haline getirildi o medrese. 1990 senesinde Cami Ahmediye Fil dişi sahilinden muallimin kursunu tamamladı. Tahsilini. Sonra uzun zaman bütün Fil dişi sahilinde turları yaptı. Tebliğ turlarına girdi. Birçok yerde Ahmediye cemaatin temelini attı. Birçok yerde bir regional misyoner muballik olarak görev yaptı. Bir sene Urduca öğrenmeye çalıştı ve ölünceye kadar Cula dilinde Cuma hutbelerinin tercümesini yaptı. Musi idi merhum. Oranın muballiği bana yazıyor. Basit Bey. Ben kendisiyle 1906 senesinde kendisiyle tanıştım. Geçen 30 seneden beri cemaatimize hizmet etti. 1986 senesinden bu yana cemaat ve hilafeti seviyordu ve çok çaba sarf ederdi. Bunun vasıfları böyleydi. Kendi arzusuyla Urdu öğrenmeye başladı ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazıları ile direkt olarak istifade edebilsin. 2 defa Kadiyana dahi gitti bunun için ki Urducayı öğrenebilsin. Geri gelerek büyük bir arzu ile kitapları okurdu. Bu arada murabbi sahip diyor ki benimle telefon vasıtasıyla irtibat kurardı. Değişik deyimleri ve zor kelimeleri sorardı bana. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın nazımlarını dahi aşk ile okurdu. Ve onun tercümesini öğrenmeye çalışırdı. Allah-u Teala kendisine güzel ses verilmişti. Bir seferinde bir yolculuk esnasında benden Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Farsça kelamını öğrenmek istedi. Ben ona Canu dilim Fidaye Cemali Muhammed Nazm'ın 5 tane şiirini öğrettim. Biz toplantı yerine gittiğimiz zaman toplantıda aynı nazımı okudu. Ve sonra Cula dilinde onlara tercüme yaptı. İslam Ahmediyet Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve İmam Mehdi aleyhisselam hakkında Arapça ve Cula ve Fransızca dilinde birçok nazım kendisi dahi yazdı. Ve kendisi okudu güzel sesle. Ve insanlar onları kabul ettiler o nazımları. 2003 senesinde
4. halifenin vefatından sonra kuzey regionda isyancılar vardı. Ülke dışındaydı. Orada cemaatin muhalefetleri yalancı bir propaganda yaptılar. Ki bunların halifesi vefat etmiştir. Ondan sonra cemaat sona ermiştir. O bölgedeki Ahmediler huzursuz oldular. Bu merkeze bu haber ulaşınca Kasım Ture oraya gönderildi. Bu yalanı yok etmek için. O kuzeye de yolculuk yapmak çok zor idi. Fakat Kasım Bey otobüsle, traktörle, motosikletle, eşek üzerinde yayan girerek, ormanlardan geçerek o cemaatlere geçti ve orada tekrar tebliğ yaptı. Ve dedi ki hilafet vardır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Sonra Ahmedilerin morali yükseldi ve bunun neticesinde birçok cemaat-i hayat buldu ve o yalan propagandayı sona erdirdi böylece. Tebliğ için bir aylık durmadan yolculuk yapardı. Çok çaba sarf eden birisi. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun nesillerini dahi cemaat ile vefalı kalması nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر